عسلامة ومرحبا بكم في البارتي هذيا on va manipuler les plugins de Cordova. قبل ما نبداو نحكيو على plugins شنوما فما حاجة مهمة جدا لازمنا نعرفوها اللي هي à partir de là ما عادش نجمو نتستيو على ليميلاتور على خاطر توا لي plugins يعني باش نستعملوهم pour interagir avec le hardware du téléphone كيما par exemple l'accéléromètre, gyroscope, accéder pour accéder à la caméra ولا برشا حاجات اخرين. دونك ما عادش نجمو نتستيو على ايميلاتور، يلزم نتستيو على ان ديفايس ريال. دوكو يلزم يكون عندكم نورمالمون ان ديفايس ان شاء الله اي بور تيستي ما عادش باش نكتبو Cordova emulate Android mais باش نوليو نكتبو la commande Cordova run Android emulate pour lancer l'application à l'émulateur et Cordova run Android pour lancer l'application à la smartphone. Bien sûr, smartphone لازم يكون branché via le câble USB. Très bien. Donc, هذه الحاجة الأولى. تويكا باش نحكيو شوية شنو هما les plugins. En fait, au niveau du Cordova, un plugin c'est un projet qu'il faut l'intégrer dans notre projet pour pouvoir l'utiliser. Ou le projet هذايا il va nous fournir un service bien déterminé. Par exemple, احنا توا أول exemple باش نشوفو مع بعضنا هو device motion اللي هو يعطينا سيرفيس ولا accessibility للاكسيلرومتر نتاع التليفون تاعنا. أول حاجة اش لازمنا نعملو لازمنا نجوتيو البلاجين في البروجي نتاعنا كيفاش. Donc ça, bien sûr, il faut utiliser les noms de package pour ajouter les plugins هذوما. Et les plugins منين باش يجيبهم من un système de travail collaboratif كيما par exemple GitHub. Tout simplement نجمو نمشيو لهنا نلقاو au niveau de la documentation du Cordova نلقاو la liste des plugins API سنة. d'accord. ومثلا انا نحب نجوتي الديفايس موشن tout simplement نجي نكتب لهنا Cordova device motion باش يعطيني اول لين pratiquement c'est Apache Cordova plugin device motion. donc le lien تاع GitHub نتاع البلاجين هذا نكسيديو لها نلقاو بيان سور لهنا لا سورس دو بروجي اللي باش نجوتيوه في البروجي نتاعنا. فوالا ونلقاو اون دوكيومونطاسيون زاد. اول حاجه سي او نيفو دو لانستالاسيون باش يلزمنا نكتبو Cordova plugin اد واسم البلاجين نتاعنا. يعني دوغينافون اي بلاجين باش نجوتيوها bien sûr on va écrire toujours Cordova plugin add ومن بعداش اسم الباكيج هو اللي يتبدل. je vais commencer par Cordova plugin add Cordova plugin device motion. je نعمل CTRL C et CTRL V ننزل على entrée. donc il va chercher le plugin هذايا bien sûr في GitHub et باش ينستاليه. نجيو للبروجي نتاعنا نمشيو للدوسيي plugin. في الدوسيي plugin باش نلقاو un projet qui a été rajouté اللي هو Cordova plugin device motion. voilà un projet كامل. au niveau du source نلقاو les sous-projets bien sûr selon le système d'exploitation اللي باش نستعملوه. نلقاو Android. donc device motion elle est compatible l'API de device motion elle est compatible avec Android وهذا اللي حاجتنا بيها. توا كيفاش باش نستعملوها؟ قبل كل شيء on va créer un script باش نجوتيوه في الhome.html. السكريبت هذا باش نسميه useAPI.js. donc comment importer le fichier هذا؟ c'est via toujours la balise script js slash useAPI.js. au niveau de ce fichier باش نخدمو الخدمة الكل اللي تستعمل les différents plugins اللي باش نشوفوه. en fait ce qu'il faut savoir c'est que au niveau des plugins فما un objet principal اللي هو ديما باش نخدمو بيه اللي هو l'objet navigator. يعني par exemple باش نكسيدي انا l'accéléromètre اول objet نتعدى بيه هو l'objet navigator.
من بعد نلقى في وسطه l'objet accéléromètre. Bien sûr l'accéléromètre عنده 3 attributs. يعني l'accéléromètre c'est la variation de mouvement تاع التليفون selon l'axe des X, l'axe des Y et l'axe des Z. Donc pour accéder, je n'écris juste à titre indicatif, pour accéder par exemple à une variable, c'est navigator point accéléromètre point حاجة أخرى. Point accéléromètre شتعطينا l'accéléromètre يعطينا accès à 3 méthodes. 3 méthodes principales اللي هما get current acceleration, watch acceleration و clear watch. هذوما 3 باش نشوفهم مع بعض. get current acceleration هي تعطينا les 3 valeurs تاع l'axe x, y و z à l'instant t. watch acceleration تعطينا ces 3 valeurs en temps réel. Bien sûr, يعني كل مرة يعطينا les valeurs selon la période qu'on va définir احنا par la suite. Donc باش نعملو avant tout باش نجي في الباج home.html نحضر الباج نتاعي اللي هي نمشي لها وقت اللي ننزل على الايتام تاع device motion. لهنا je vais pas tout reprendre يعني la création de la page وتحضير الهيدر ainsi de suite. normalement هذاك استانسنا بيه نعرفوه. du coup انا عندي لهنا الباج حاضرة اللي هي الايدي نتاعها page motion. لونتيت فيها plugin motion bien sûr. ما ننساوش البوتون تاع البانيل. ولهنا باش نخدمو خدمة en fait شنو باش نعمل انا نحضر 3 بوتون. bouton qui نكليك عليه باش يعطينا les coordonnées des différents axes تاع l'accéléromètre و bouton باش يعطينا les valeurs des différents axes en temps réel و bouton باش يوقف لنا l'exécution. دونك لهنا شنو باش نعمل انا باش نحضر un bouton اللي كي نمشي نكليك عليه باش يافيشي لي les 3 valeurs des différents axes نتاع l'accéléromètre. يعني البوتون تاعي par exemple باش نعطيه لهنا ما عنديش ليا ما عنديش وين يمشي يهزني. juste je vais exécuter une action. donc l'action اللي باش تكون une méthode في JavaScript. هنا je vais définir UI بتاعي UI corner bar. bien sûr le bouton هذا نعطيه un ID par exemple get access. البوتون نعطيه لا فالور get. انا كي باش ننزل على البوتون هذا لي فالور نتاعي وين باش يفيشيهم لي. دونك باش نحضر اون ستركتور صغيره اللي هي par exemple عندي span في وسطها باش نكتب هنا لا فالور دو x. مثلا انا لي كوردوني نتاعي عندي x y و z. x y et z. ولهنا عندي لا بارتي اللي باش ننجكتي فيها لا فالور au fur et à mesure. دونك لهنا بعد باش نشوف كيفاش نخدمو افيك jQuery. الايدي نتاعنا سي ax عندي الايدي y الايدي az. دونك هذا البوتون تاعنا كي باش نكليك عليه juste هكا je vais rajouter لهنا par exemple juste pour la lisibilité de l'interface. donc accéléromètre. دونك وقت اللي باش نكليك على البوتون هذا نحب نافيشي لي فالور دو لاكسيليرومتر لهنا. ديكو واش نعمل باش نجيو السكريبت نتاعنا اللي احنا اجوتيناه هنا اللي هو يوزز اي بي اي باش نخدمو الخدمه اللي حسنا بها.
دونك وقت اللي باش نكليك على البوطون هذا نحب نافيشي لي فالور دو لاكسيليرومتر لهنا. واش نعمل؟ باش نجيو السكريبت نتاعنا اللي احنا اجوتيناه هنا اللي هو يوزز اي بي اي، باش نخدمو الخدمه اللي حسنا بها. باش نعمل ابل ميثود get current acceleration وقت اللي ننزل على البوطون. نعملو دونك بجي كويري باش نحضرو الكليك على البوطون. دونك نكتبو دولار دياز get accel بوان كليك، وفي وسطها نحطو لا فونكسيون اللي باش تعمل يعني التريتمون اللي باش يصير وقت اللي نعملو الكليك. دونك احنا شنو باش نعملو؟ on veut récupérer les accélérations selon les axes x, y ou z. كيفاش نكسيديو لهم؟ نكسيديوهم via navigator.accelerometer.getCurrentAcceleration. bien sûr الميثود نتاعنا هذه getCurrentAcceleration تاخو دو بارامتر اللي هما دو زوتر ميثود يتسموا دو ميثود callback، la méthode onSuccess et la méthode onError. يعني une méthode qui va s'exécuter وقت اللي l'exécution تاع getCurrentAcceleration صارت avec succès، والonError وقت اللي l'exécution صارت bien sûr avec erreur. donc احنا les méthodes نعطيوهم اي اسم par exemple onSuccess accel و onError. donc les méthodes هذوما يلزمنا نمبليمونتيوهم، ومش نمبليمونتيوهم تحت الكليك. donc باش نكتب function onSuccess accel ونحط التريتمون تاعي اللي نحبو يصير اللي هو احنا نورمالمون لافيشاج des différents valeurs des axes x, y ou z في les trois paragraphes اللي عملتهم في الكود HTML. bien sûr pour récupérer les valeurs x, y ou z c'est via l'objet accéléromètre. l'objet accéléromètre هذايا يرجع à travers la méthode getCurrentAcceleration si elle s'exécute correctement. bien sûr مازالت عندنا الميثود onError ما مانيش نكتبو فيها un traitement كبير، juste on va faire une alerte qui va s'afficher وقت اللي فما error. توا لهنا عندي un petit problème اللي هو la méthode click du jQuery elle ne peut être relevée إلا إذا كانت تكون chargée lors du démarrage de l'application. c'est-à-dire أي événement في jQuery كيما par exemple sur les boutons click ولا hover ولا focus يلزمهم يكونوا شارجي كيما شفنا مقبليك في l'événement on device ready. donc باش نستعملو on device ready يلزمنا نimportiو bien sûr la bibliothèque ou la librairie framework اللي هي cordova.js. donc bien sûr كيفاش نجوتيوها cordova.js كيما عملنا مقبليك script la source نتاعو هي cordova.js. donc نعملو copier coller على اي élément اي élément script نحطو cordova. donc تويكا باش نعملو باش نحضرو donc تويكا باش نحضرو الميثود نتاعنا اللي هي لا ميثود start اللي فيها l'ajout de l'événement على device ready، و bien sûr يلزم نكزيكوتيو الميثود. توا وقت اللي device ready on va exécuter la méthode on device ready. في on device ready باش يكون موجود التريتمون دو كليك. donc هذاك الكل باش نهزوه couper et on va le coller من بعداش au niveau de la méthode on device ready. voilà. تويكا باش نزيدو دو بوطون اللي هما بوطون باش يافيشينا bien sûr en temps réel les valeurs de l'accéléromètre. bien sûr لازم نبدلو له l'id اللي هنا باش يولي get air access.
وان autre bouton اللي هو stop اللي باش يوقف لنا l'exécution تاع التريتمون précédent هذا. كيف يلزمنا نبدلوا لها بيان سور لا فالور والايدي نتاعها. يعني باش تولي نحطوا ستوب والايدي سي ستوب ار اكسل. دونك لي دو بوطون هذوما يلزمنا نجبتيو عليهم ليفينمون دو كليك كيما عملنا بالنسبة للبروميير بوطون. دونك باش نعملو كوبي كولي get r accel. لهنا باش نعيطو الميثود اخرى اللي هي navigator.accelerometer .watch acceleration. .watch acceleration تاخو 3 paramètres cette fois-ci. Le premier paramètre c'est toujours on success accel يعني التريتمون اللي نحب نعملو وقت اللي نعمل appel watch acceleration. Deuxième paramètre c'est on error و troisième paramètre c'est un objet مثلا باش نسميوه هنا options. l'objet هذا فيه ان attribut اسمه frequency. الفريكونسي هذه يعني في كل قداش وقت نحب نكزيكوتي لا ميثود watch acceleration. يعني في كل قداش وقت نحب نفيشي التريتمون نتاعي. دونك انا بار اكزومبل هنا باش نحطو 10 فريكونسي ايكال 10 اللي هي pour dire 10 ملي سكوند. Donc, à chaque 10 millisecondes, il va m'afficher les nouvelles valeurs نتاع l'accéléromètre à l'X ou à l'Y ou à Z. لهنا bien sûr ما يلزمناش ننساو l'établissement de lien نتاع النافيغاسيون من الليست des items des plugins للباج page motion. par exemple هنا كي باش ننزل على device motion لازم نمشي للpage motion باش نشوفو l'exécution. دونك نزيدوها في الأهرف نزيدو لايدي bien sûr. Alors, on va ajouter l'événement à le bouton stop. Bien sûr, le bouton stop ممشيش على خاطر la méthode watch acceleration ترجعنا un ID اللي هو je vais le déclarer maintenant. l'ID هذا هو عبارة l'ID نتاع thread خاطر watch acceleration est lancé comme un thread qui va se répéter à chaque 10 millisecondes. Donc la méthode اللي باش نعملها في البوتون ستوب هي elle va tuer thread هذاك. دونك نعملو bien sûr appel كيما العادة de la dièse stop r accel point click. Lorsque je clique sur le bouton stop, je vais bien sûr mettre fin le processus d'ID هذا اللي récupéré في l'ID نتاع في الفاريابل ID. Donc la méthode نتاعنا هي navigator.accelerometer.clearWatch acceleration. Donc watch acceleration pour lancer le thread ou clear watch pour mettre fin le thread. Elle prend en paramètre un seul paramètre اللي هو l'ID نتاع البروسيسوس اللي نحبو نفيوه. On teste notre application une deuxième fois. Donc se connecter, نمشيو partie des exemples. Device motion. Donc voici get en temps réel. Donc vous voyez les changements et j'appuie sur stop, tap. En temps réel et stop. Donc dans cette partie هذايا شنو باش نشوفو تلقاو في البارتي جاية. Merci de votre attention.